record ko na tong last Anak. round. Ready na, nakatuwad na ako. Match point. Gag, na-record ko yan. Na-record Uy, ko yun. nag-record! Joke lang. Joke lang. Joke lang. Na-record ko talaga yun. Ala, tayo mo. Pang-blackmail, oh. Sakting yan. Ult ako Talaga na. si Gio. Nababading. Hindi na ano, nag-autocorrect. Nag-autocorrect. Autocorrect o correct lang talaga? May correct. 100% intentional yan. Holy shit. Uy, magmarangan. Magmarangan. Tao. Ako na kukuha. Ang mo, may burat. Lumangoy. Ah! Help! Putang ina mo! Tumama. What the heck? Finger, Gagi, finger. grabe lumabas yung... Finger style. One enemy remaining. Finger style. Bebe! Pag ako! Pag ako! GG! Rank up na to. Flat Platinum na. Kahapon ako nag-flat. Ngayon Almost nag-flat out. naman. Yes. Yan o. At ka na din. Triple rank up. +1 lang, no? Plus 1. Uy, +20 ako. Gold ko na. Yun! Putang na Last 18. na. Umay. Plus 14, grabe ba? Hey, flat na. GG's. GG's.